Ekwe aolep music ro wōnṃaantak. Hallelujah. Jouj maroñ ke jutak ippān doon. Āinwōt ke eṃōj an jejjet awa kiiō. Hallelujah. Come on, ijo kwōj pād ie, jen wōnṃaanḷọk wōt im jino iien in ad wōj kōn jar. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok ilo jibboñōn in rainin, O Irooj. Oh, holy God, we thank you for your sufficient love. Irooj, koṃṃool kōn aṃ maroñ kar pād ippem ioon iuṃwin juon wiik likio Anij Jemān, kōm ar maroñ in loe aiboojoj eo aṃ Anij Jemān, ilo aṃ kar oṇaake kōm, O Irooj. Kiiō ej jejjet rainin kōn aṃ maroñ in itok ṃaan mejaṃ bwe kōmin kūtuwe āt eo etaṃ, āt eo ilōñ in āt otemjeḷọk, āt eo ej kemour, āt eo ej kakajoor kōm, āt eo ej kaketak kōm, O Anij Jemān. O Jisōs, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Aje wōj service in aṃ ilo jibboñōn in rainin. Irooj, aje wōj aolepen rein im renaaj bōk kuṇaer, music, media, im aolepen ministry kein im renaaj involve, O Anij. Irooj, ij jar bwe kanniōk Jetōb eo aṃ en pād ippāer. En jab kōm eo kōmij kōṃṃane jerbal kein. En jab kōm eo kōmij tōl, Anij Jemān. Jetōb Kwōjarjar, kwōn itok im iṃwe kōm. Kōṃṃan bwe kōmin in tune ippān Jetōb eo aṃ, O Anij. Aje wōj rikaki in jemām eo enaaj kwaḷọk kōn naan eo aṃ. Irooj, ij jar bwe kwōnaaj kapit tien, O Anij Jemān, bwe jabdewōt naan otemjej renaaj wōtlọk jān lọñiin. Irooj, renaaj āinwōt jet ine ko rej wōtlọk ioon bwidej eṃṃan. Irooj, kōpeḷḷọk lọjilñim, kōpeḷḷọk ḷoḷātāt ko aṃ, kōpeḷḷọk būruōm eḷaptata ñan am maroñ in receive ta in kwōj pojak in letok ñan kōm ilo jibboñōn in rainin. Aje wōj kōm jān dik ñan rūtto, Anij Jemān, bar juon alen ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Im armej ro an Anij ren ba ippān doon, hallelujah. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Erreo ñan armej ro ituruṃ, ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Eḷap aṃ tūlse ko, Irooj. Kwō juṃae ro ri jerọwiwi. Come on. Kwō tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷae, O Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. Eḷap aṃ tūlse ko, Irooj. Kwō juṃae ro ri jerọwiwi. Kwō tōl kōm ñan unin dān ko Jeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. O, aṃ soujeḷapḷap. Aṃ soujeḷapḷap. Jisōs aṃ soujeḷapḷap. O Irooj, aṃ sou Irooj, aṃ soujeḷapḷap. Ilibokbok in bōtōktōk in. O aṃ soujeḷapḷap. O Irooj. Come on, eḷap aṃ tiljek. Eḷap aṃ tiljek, O Irooj. Kwōj juṃae ro ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷap, O Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. O, aṃ soujeḷapḷap. Aṃ soujeḷapḷap. Jisōs aṃ soujeḷapḷap. O Irooj, aṃ sou Irooj, aṃ soujeḷapḷap. Ilibokbok in bōtōktōk in. E aṃ soujeḷapḷap. O Irooj, Irooj keememej. Irooj keememej. Armej ro aṃ keememej. Ro nejim keememej. Kalliṃur ko aṃ Irooj. Come on, sing it out. Irooj keememej. Armej ro aṃ keememej. Ro nejim keememej. Kalliṃur ko aṃ Irooj. Come on, jen lōñ ṃaan. Irooj keememej. Irooj keememej. Armej ro aṃ keememej. Ro nejim keememej. Kalliṃur ko aṃ Irooj. Aṃ soujeḷapḷap. Aṃ soujeḷapḷap. Jisōs aṃ soujeḷapḷap. O Irooj, aṃ sou Irooj, aṃ soujeḷapḷap. Ilibokbok in bōtōktōk in. E aṃ soujeḷapḷap. O Irooj. Bar juon ippān doon. Irooj keememej. Irooj keememej. Armej ro aṃ keememej. Ro nejim keememej. Kalliṃur ko aṃ Irooj. Come on, sing it out. Irooj keememej. Armej ro aṃ keememej. Ro nejim keememej. Kalliṃur ko aṃ Irooj. Come on, lift your voice. Irooj keememej. Armej ro aṃ keememej. Ro nejim keememej. Kalliṃur ko aṃ Irooj. Aṃ soujeḷapḷap. Come on. Aṃ soujeḷapḷap. Jisōs aṃ soujeḷapḷap. O Irooj, aṃ sou Irooj, aṃ soujeḷapḷap. Ilibokbok in bōtōktōk in. Aṃ soujeḷapḷap. O Irooj. Come on, kabbokbok peim ijo kwōj pād ie. Ilo ijjino, ilo jikin elu. Ijo alen mour kwōj pād. Ilo ijjino, ilo awa elu, ij kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Come on, ilo ijjino. Ilo ijjino, ilo jikin elu. Ijo alen mour kwōj pād. Ilo ijjino, ilo awa elu, ij kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikūm. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Come on, ilo ijjino. Ilo ijjino, ilo jikin elu. Come on, armej ro an Anij. Ijo alen mour kwōj pād. Ilo ijjino, ilo awa elu, ij kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, Come on, jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok. Jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok, ikōṇaan roñ ainikiōṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr jet ear encourage ilo conference eo jeṃḷọkḷọk. Ewōr jet ear pull nōbar Anij. Ekwe ej Anij eo ilo conference eo, ej Anij eo rainin. Ña ij ba ñan eok juon men, Anij in arro kōjro ej kabuñ ñan e, ej juon Anij eo emour. Hallelujah. Jake an wōt, ijeṇ jake an wōt, ijeṇ jake an wōt, ijeṇ jake an wōt. Wōtmokta ilo āindein. Ij jab kōnnaan kōn weather, ak kōn lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Come on, ijeṇ jake. Ijeṇ jake an wōt. Ijeṇ jake an wōt. Ijeṇ jake an wōt. Ijeṇ jake an wōt. O wōtmokta ilo āindein. Ij jab kōnnaan kōn weather, ak kōn lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. One more time. Ijeṇ jake an wōt. Ijeṇ jake an wōt. Ijeṇ jake an wōt. Ijeṇ jake an wōt. Wōtmokta ilo āindein. Ij jab kōnnaan kōn weather, ak kōn lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Come on! Oh, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Come on! Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O kwōjarjar ri kaenōṃṃan ri jipañ. Ij tōmak wōt eok, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Ijeṇ jake. Ijeṇ jake an wōt. Ijeṇ jake an wōt. Ijeṇ jake an wōt. Ijeṇ jake an wōt. Wōtmokta ilo āindein. Ij jab kōnnaan kōn weather, ak kōn lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Come on, one more time. Ijeṇ jake. Ijeṇ jake an wōt. Ijeṇ jake an wōt. Ijeṇ jake an wōt. Ijeṇ jake an wōt. Wōtmokta ilo āindein. Ij jab kōnnaan kōn weather, ak kōn lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Come on, come on! O, bwe koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Come on, sing it out. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, bwe kwōjarjar ri kaenōṃṃan ri jipañ. Ij tōmak wōt eok, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo. Come on, come on. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kwōjarjar ri kaenōṃṃan ri jipañ. Ij tōmak wōt eok, koṃṃool Irooj kōn Jetōb. Jen lōñ ṃaan, ijeṇ jake. Ijeṇ jake an wōt. Ijeṇ jake an wōt. Ijeṇ jake an wōt. Ijeṇ jake an wōt. Wōtmokta ilo āindein. Ij jab kōnnaan kōn weather, ak kōn lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Irooj. O, Come on, ijo kwōj pād ie. Leḷọk aolepen aṃ ñan e. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy. Ij tōllọk im Irooj, ij tōllọk im Irooj. gospel ijo eutiej tata. Koutiej jān Anij otemjej. Ij tōpḷọtake. Ij tōpḷọtake. Ij tōpḷọtake. Ij tōpḷọtake. O Irooj. Bar juon ippān doon. Ij tōpḷọtake. Ij tōpḷọtake. Ij tōpḷọtake. O Irooj. Ewōr kōṇaan bwe in jerbal ñan eok. Irooj, ij pād iṃaan mejaṃ iien otemjej, kwōj kōjeraaṃṃan eō. Letok kajoor ilo ña, Jisōs, kwōn letok kajoor ilo ña. Ewōr kōṇaan bwe in jerbal ñan eok. Irooj, ij pād iṃaan mejaṃ iien otemjej, kwōj kōjeraaṃṃan eō. Letok kajoor ilo ña, Jisōs, kwōn letok kajoor ilo ña. O, raan otemjej kwōj kakajoor eō bwe in kajoor ñan jerbal eo aṃ. Jokwe ilo ña, Irooj, ilo būruō, ejjeḷọk aō maroñ, ejjeḷọk aō kajoor. Jisōs, kwōn jibwebwe. Jisōs, kwōn jibwebwe. O, bwe eñin aō kōṇaan, Irooj, kwōn ḷap eō bwe in kōṃṃan ankilaan. Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo raelepen rainin. Bōlen kwaar kobatok kōn elōñ nañinmej ilo ānbwin im kwōj aikuj kemour an Anij. Ij kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Ak elōñ men ko kwōj struggle kaki, kwōkōṇaan rōḷọk. Wōnṃaantak ñan ijin. Jisōs ej pojak bwe en kōrōḷọk eok im kemour eok. Kwōj pād lowaan ṃwiin, wōnṃaantak. Rikaki im kōrā in rikaki rein rej pojak bwe ren jar ippaṃ. Ak kwōj pād ilo online, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwaḷọk ke kwōj aikuji Anij. Kwōj aikuji Anij ilo raelepen rainin. O Jisōs, koṃṃool. My healer, you sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. Oh, you are my God that healeth me. You are the Lord, my healer. Oh, Jesus. You sent your word and healed my disease. Im jar kōn aolep ro rej nañinmej, include rein rej tune in ilo raelepen rainin. Kajjitōk pein eo ad pojak bwe en wōnṃaantak im tōl kōj ilo ad wōj jar. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk pein armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, ta kwōj kōṇaan jar kake. Im jouj jen rally ippān doon im jar. Eklejia in ej eklejia in jar. Amen. Kwō pojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Ilo ad wōj naaj rally ippān doon im jar kōn aolep men in aikuj an kajjojo ilo jibboñōn in. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Irooj Anij, ilo am jab likjab, kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj, kwōj lo kōttōpar, kwōj lo kōṇaan, Irooj Anij. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, Irooj Anij. Ij lewōj armej in ilo tuanbwijmaroñ, Irooj Anij. Include rein ṃōttam im rej tune in, Irooj Anij. Ña ij jar kōn aolep aikuj, Irooj Anij. Kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe kōmin kajjitōk im kōmin naaj bōk, Irooj Anij. Kōmin kaḷḷaḷḷaḷ im aor enaaj peḷḷọk ñan kōm. Im raelepen rainin, Irooj Anij, āinwōt juon eklejia, Irooj Anij, kōmij rally ippān doon im jar kōn aolep aikuj, Irooj Anij. Kwōj lo aikuj, Irooj Anij. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ. Kwōj lo kōttōpar, Irooj Jisōs. O Irooj, kōmij jar. Kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij jar bwe kwōn kake ñan kōm. Kōmij jar bwe kwōn letok ñan kōm, Irooj Anij. Ilo rainin, Irooj Anij, ro rej aikuj kwōnaaj kake. Ro rej aikuj kemour kwōnaaj kemour. Ro rej aikuj aenōṃṃan kwōnaaj kaenōṃṃan er, Irooj Anij. Ro rej aikuj encourage, encourage er, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo am jar im tōmak kōn aolep aikuj. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Kōmij rally ippān doon im kotak aolep aikuj kein am, Irooj Jisōs. Ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ke kwōj jab likjab, Irooj Anij. Kwōj pād wōt ilo throne eo aṃ im kaalikkar ñan kōm ke kwōj Anij, kwōj Irooj, im ejjeḷọk bar Anij ijellōṃ. Āindein kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, lọmọọr kōn juon ainikien anjọ ilo raelepen rainin. Jisōs. Amen. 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 Ej jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Etal jān jea kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan rein jeid im jatid raar kobatok im ṃōttad ilo service in. Hallelujah. Ṃokta jān ad jijet ippān doon, ṃokta jān ad naaj itok in me ej pojak in welcome e kōj, kajjitōk ippān Jaito ñe kōjeañ maroñ bar kātok, kwōj lo an ejjeḷọk kobban Jaito, ñe kōjeañ maroñ bar kātok jidik, bar kātok jidik. Ejjeḷọk men in mijak, ejjeḷọk men in kọkkure, naaj kọkkure eok. Kōṃantak im kātok jidik. Ṇa tōmak juon men eo elukkuun naaj eṃṃan. Amen. Amen. Ekwe inaaj leḷọk ñan eo ear pojak bwe en welcome. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Iọkwe in raelep ñan kōj aolep. Barāinwōt ñan kwe kwōj tune in. Ekwe eḷaññe ej kab juon kōttan ak ṃaanje in aṃ kobatok ilo service in ilo King's Springdale, kwōmaroñ ke kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ñe kwe ilo online im kwōj pād ilo online, ekwe kōṃṃan aṃ comment ijeṇe ba wōt ke kwōj first visit. Ewōr ke juon? Ekwe ñe ej bōlen eḷak kar kōjeañ wōt in ak jej reito reitam loe elōñ jān extension ko rej jañin jepḷaak. Jemaroñ ke karuwainene eok ñe kwaar itok jān extension ko jet, kwōmaroñ ke jutak bwe en eṃṃan an rein ilo Springdale lo eok im karuwainene eok ilo raelepen rainin. Kobaḷọk ippān rikaki rein jined im jemed jān King's Everett kab King's Enid. Jej loe rikaki in, leḷḷap in jinen pastor in jined ej bar pād ijin, jekōṇaan bar karuwainene eok im kōj kajjojo ro me raar kobatok ilo jibboñōn rainin. Ekwe jemaroñ ke karuwainene eok doon kōn karuwainene eo an King's Springdale, āinwōt ke kwō pād ijin, jen karuwainene eok doon kōn karuwainene in. Ilo aō bōnbōn ñan jilu. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ekwe ilo etan Doctor Morocco kab Pastor Colleen, im rikaki rein jined im jemed reḷap Pastor Dustin kab Pastor Pete, kobaḷọk ippān rikaki rein an King's Springdale, Pastor Yoji kab kōrā in rikaki Nerinta, koṃ lukkuun eṃṃool kōn ami kar joḷọk iien ko ami reṃṃan im kāālōt bwe koṃwin pād ilo service in ilo raelepen rainin. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Men in wōt, jen leḷọk ñan kōj. Jej ṃōṇōṇō kōn aṃ kar kobatok ñan King's Springdale ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wōn. Early morning prayer jān raan in Ṃande ñan raan in Taije, im ilo Jādede otemjej 8 ñan 9 awa jibboñ. Revival prayer ilo kajjojo Jabōt ej kōṃṃan ilo 11 jimattan jibboñ. Im ilo raan in Bōḷaide jej kobaḷọk im jar ilo Fayetteville Prayer Room ak ilo on Zoom. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. Weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Jab meḷọkḷọk in follow e social media ko an King's Marshallese or visit e www.kingsmarshallese.com ñan meḷeḷe ko reḷḷọkḷọk. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Kobaḷọk wōt ilo kōjjeḷā kein rainin, ewōr adeañ ruo guest speaker. Kwō jab encourage kōnke ewōr ruo adeañ guest speaker im rej pojak in encourage kōj. Juon jān Everett, Washington, Minister Sky Paso kab Kana Paso jān Everett, ro naaj kwaḷọk ñan kōj rainin. Im barāinwōt Pastor Roy, Minister Perry jān Enid, ro naaj barāinwōt encourage kōj. Ekwe, kakkobaba ko kein, ña ikōṇaan ṃōk in kōpooj būruōm ñan bwe ewōr ruo man of God rej pojak in encourage eok ilo rainin. Amen. Ekwe, jenaaj itok bwe jen bōk 30 seat eo ad. Amen. Kwōn ṃōk ettōñ dikdik wōj ñan neighbor ṇe aṃ. Kwaḷọk ñiiṃ. Amen. Ekwe baj eṃṃanḷọk jān aṃ kajjememe im reiṃaantak. Ekwe kōrā eo ej itok ñan arro bōk 30 seed. Juon ine eo kōjro jab loe, ak kōjro tōmak kake. Eo me enaaj kein kajuon enaaj ta? Bōktok an wōn? Kein karuo? Im kōjeraaṃṃan. Amen. Eñin ej 30 seed. Im ilo 2 Korint, 2 Korint 9 jebta, inaaj riiti laḷtak 11 ej ba, Innām Anij eo ej leḷọk ine ñan ri jeir im bread ñan ṃōñā, enaaj barāinwōt lewōj ñan koṃ ine otemjej koṃij aikuji im barāinwōt kōṃṃan bwe ren eddek. Bwe jān ami eṃṃool enaaj waḷọk juon ṃadṃōd eḷap. Amen. Ewōr jete ilowaan ṃwiin raar loe juon ṃadṃōd eḷap ilo kar wiik eo ejeṃḷọk? Eḷap adeañ bwilōñ kōn armej rein raar itok ñan iien conference in. Baj ña iar jab kōtmāne ke en kar joñan in. Ak ke ij lukkuun rej itok aolep im jej loe, ikar lukkuun bwilōñ im ba, wow, kaṃṃoolol Anij. Bwe jān ine eo kwe im ña kōjro ar katke, ewaḷọk ṃadṃōd eo. Im ṃadṃōd in ear waḷọk ej ñan kaiboojoj etan Anij. Amen. Ej ba innām Anij eo ej leḷọk ine ñan ri jeir. Ij keememej jinoin aō 30 seed. Kwōjeḷā ña ij leḷọk wōt coin. Kōnke ejabwe ippa. Elōñ iien ejjeḷọk ippa. Im ña ij ba Irooj kwōn jouj im letok. Im ke ej letok, ña ij jino aō leḷọk. Im ij kalimjek aō kar jino leḷọk 30 seed. Ke ij leḷọk 30 seed, aolep iien ij ba Irooj ña ij lewōj joñan in epād ippa, me būruō ej ṃōṇōṇō in lewōj. Meñe 1 taḷa, ak ña ij lewōj. Im kwōjeḷā ilo aō kar leḷọk kōn men ko reddik, Anij ekar letok eḷapḷọk. Kōnke ekar tūraje eō ilo aō kar tiljek kōn ine ko me ear letok ilo iddik. Ta eo me naan ko an Anij rej ba, ej ba, ñe kwōnaaj tiljek kōn men ko reddik, Anij enaaj kaḷapḷọk. Rainin, kwōjjab bar leḷọk 1 taḷa ilo aṃ katōk ine. Kwōj leḷọk eḷap. Ebajjeet? Kōnke Anij eo ej multiply-ki seed ko bwe en maroñ in ḷapḷọk jikin kallib eo aṃ. Amen. Im ij tōmak bwe kōjro rūkkat, kōjro ar jino kōn ine, kōjro ar jino kōn juon jikin edik im katke. Rainin jikin kallib eo arro elukkuun depakpak im kilep. Eñin kōjro ej loe armej ro me raar itok ilo conference eo ilo raan ko remootḷọk. Kōn ta? Kōn ine eo kwaar katke. Amen. Im ej ba iien otemjej ilo 11, ej ba iien otemjej enaaj ṇa oṇāmi bwe koṃwin maroñ in leḷọk iien otemjej kōn ta? Eṃṃool. Kōn ta armej ro? Eṃṃool. Kwōjjab leḷọk ak kwōj kōmmeñ ilo aṃ leḷọk. Ak kwaar leḷọk ilo eṃṃool. Im ej ba ilo aṃ leḷọk ilo eṃṃool ej ba innām elōñ renaaj kaṃṃoolol Anij kōn men in leḷọk ko ami rej bōk jān kōm. Amen. Wōn eo ekar, kōjro ekar jab bōk nōbar. Anij eo kōjro ar tok im leḷọk nōbar ñan Anij. Ebajjeet? Kōn ta eo kōjro ar kōṃṃane, ej waḷọk aiboojoj eo an Anij ilo arro kar loe aolepen armej rein raar itok ñan conference in. Leḷọk ilo eṃṃool, lakor leḷọk ilo aṃ jab eṃṃool. Ijeḷā ke ñe kwōj juon ri kallib, kwōj ilọk im kalbwini kein abbu eo nejiṃ, ej ṃōj wōt aṃ kalbwini ak kwōlukkuun ṃōṇōṇō. Amen. Ebajjeet? Kōnke kwō tōmak bwe ñe enaaj eddek kein abbu eo, kwōnaaj lo bwijin kein abbu ioon. Eban juon wōt, ak kein abbu, bwijin kein abbu. A ejjab kein abbu eo me enaaj utaṃwe. Ak kein abbu eo me elukkuun tōbōb im aetok im eṃṃan an mour. Ebajjeet? Kōnke kwaar ṃōṇōṇō, ilo aṃ ṃōṇōṇō, kwōjjab kōtḷọk bwe en jab daak. Aolep jibboñ im jota ij tōmak kwōj ilọk im uttidikdiki. Uttidikdiki im kwōjeḷā leḷọk eo arro, Kōjro ej leḷọk, ak kōjro ej ba Irooj, meñe 1 taḷa, meñe 20 taḷa ak juon jāān, ak ij claim-i rein nukū me rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Bwe juon iien renaaj itok ñan lọmọọr. Kwōnaaj bōktok er. Im kwōjeḷā Anij ej kalimjek ine eo. Im aolep iien ñe kwōj itok im leḷọk, aolep iien kwōj jar, ej āinwōt aṃ itok im utdikdiki ine eo aolep jibboñ im jota. Kōjro eo, kōjro ej ri kallib im ri utdikdik, ak Anij eo ej kōṃṃan bwe en eddek im lōñḷāān. Amen. Ekwe ilo rainin kōjro naaj katōk juon ine eo me ej itok jān arro eṃṃool. Im kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ñe elōñ, ñe kwōj kōṇaan katōk juon ine eo ewāmourur ilo jibboñ in rainin, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Im kōjro naaj leḷọk. Ilo aṃ kōpooj wōt men in leḷọk eo aṃ, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj, kwōj lo būruon armej rein. Kwōj loe men otemjej. Ejjeḷọk juon men eṇ kwōjjab loe. Ij jar bwe ilo aer katōk ine in rej katōke, ilo aer leḷọk im ilo aer kōṃṃane ilo eṃṃool, Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe juon iien kōm naaj itok im bōk juon ṃadṃōd eḷap. Kōjeraaṃṃan pā kein rej likūt im ro rej jab maroñ, ak būrueir rej kōṇaan. Ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Ijuun kaṇe iien ṃadṃōd jān ine eo ewāmourur. Jān ioon melas ko, jān ioon tōl ko, ioon āne, ioon lọmeto. Jān inaaj jān, jān ine eo ewāmourur. Amen. Ālōkḷọk Baibōḷ aṃ ñan Hibru 7 jebta. Eṃōj aṃ loe? Eṃōj aṃ loe, riit ippa ilo 1 eoon. Jen riit ippān doon, ej ba ḷein Melchizedek ej kiiñ in Salem im pris eo an Anij Iotemtata. Ke Abraham ear rọọltok jān tariṇae, ijo ear ṃan kiiñ ro ie, Melchizedek ear ioone im kōjeraaṃṃane. 2, Abraham ear leḷọk ñan e juon ṃōttan joñoul im men otemjej jān men in rūkaki ko. Kiiñ in aenōṃṃan. Jilu, ejjeḷọk en, ejeḷā kadkadin Jemān ak jinen Melkisedek. Raar jab je raan in ḷotak eo an, kab iien mej eo an. Ej āinwōt eo Nejin Anij, innām ej pris ñan indeeo. Amen. Innām koṃij lo wōt joñan an kar utiej. Jemed Ebream, jemān ri-Israel, ear leḷọk ñan e juon ṃōttan joñoul in men ko otemjej jān men in rūkaki ko. Im kien eo ej ba, ro bwijin Livai rej pris, aini juon ṃōttan joñoul jān ri-Israel, meḷeḷein bwe ṇae jān ri-aelōñ ko aer, meñe rej barāinwōt bwijin Ebream. Melkisedek ejjab bwijin Livai, bōtaab ear ain juon ṃōttan joñoul jān Ebream. Im kōjeraaṃṃan eo ear bōk kalliṃur ko jān Anij. Ekanooj in alikkar bwe eo ej kōjeraaṃṃan eutiejḷọk jān eo ej bōk jeraaṃṃan jān. Amen. Kiiō jej lo ia in ṃōttan joñoul ej itok jāne. Ñe ear wōr kajjitōk ilo area in, ia in ṃōttan joñoul ej itok jāne? Ej itok jān Anij. Melkisedek, point nōṃba 1, ejjeḷọk en ejeḷā kake. Ejjeḷọk ejeḷā ej jān ia, ejjeḷọk ejeḷā wōn e, ejjeḷọk an bwij. Meḷeḷein bwe ej jān Anij. Amen. Im ñe ej jān Anij, kien eo ejaje, Anij ejeḷā. Ij ba kien eo ejaje, ak Anij ejeḷā. Wōn in ej kemour kien in? Wōn in ej kemour ta in ej bōk jikin, ej kwe kab ña ri-Kristian? Ebajjeet kōnke ej ba nōṃba 1 ak nōṃba 2, ear leḷọk ñan wōn? Bwijin Livai. Bwijin Livai ej bwijin pris ro. Kuṇaaṃ rūkaki ro bwe kwōn katakin ṃōttan joñoul. Ij ba kuṇaan rūkaki ro bwe ren katakin ṃōttan joñoul. Ejjab kuṇaan bar juon, ej kuṇaan rūkaki ro. Ej kwe eo kwōj katakin kōn juon ṃōttan joñoul im aintok juon ṃōttan joñoul. Im ej jān wōn? Im ear leḷọk ñan wōn? Ear letok ñan kōj. Ej ba jān e, ear leḷọk ñan Ebream. Jān Ebream, eleḷọk ñan ri-Livai rein. Im jān ri-Livai rein, releḷọk ñan aolep. Kajjojo iaer. Im ear jelōt ri-aelōñ ko. Kajjitōk eo in, ebooḷ naan ilo online rej ba, o, juon ṃōttan joñoul ejjab ñan raan kein. Ej juon ṃōttan joñoul ejjab ñan raan kein, ewi wāween an naaj eddek church? Economy eo an Anij in. Economy eo an Anij ej supernatural. Supernatural ilo an itok jān wōn? Jān kwe. Kwe ej bōk wōt ñan eok bwe kwōn jerbal, bwe kwōn maroñ jeraaṃṃan. Amen. Ej economy eo an Anij in, ej waḷọk ilo kōj, ej waḷọk ilo kōj. Meḷeḷein bwe ñe inaaj kajoor, ñe inaaj kwaḷọk ke Anij ej jeraaṃṃan, innām kōjeraaṃṃan eo enaaj tọọrḷọk, im armej ro renaaj meḷeḷe ke aet ṃool Anij ej jeraaṃṃan. Amen. Kwōban kalimjek juon eo ewoḷi ñe ej ba ṃōk en ṃōttan joñoul, meḷeḷe ej itok kōwadọñ. Ejjab mour in example. Kwaikuj in kalimjek juon eo ej mour in example ñan eok. Ebajjeet kōnke kwōn door kalliṃur eo an Anij ijo ejiṃwe an pād ie. Amen. Ralitōk ej ba pris ro renaaj mej, raar ain juon ṃōttan joñoul eo ak kōn Melkisedek, juon eo ej mour wōt, ear ain juon ṃōttan joñoul. Ilo bar juon wāween, Anij ej kōṃṃane jerbal eo an. Ñe kwōj kōṃṃane juon ṃōttan joñoul, Anij ej bar kōṃṃane juon ṃōttan joñoul eo an. Eñṇe ijo Paul ear bōke jān in. Ṃōṃa eṃṃool. Leḷọk ilo ta? Eṃṃool. Ijo Paul ej kalimjeke in jān bok in Hibru, eṃṃan aet. Meñe jej jab leḷọk ak Anij ej eṃṃool wōt. Meñe jej jab kakūrṃool kalliṃur ko an ak Anij ej eṃṃool wōt. Amen. Im jenaaj eṃṃool ilo ad leḷọk ñan e juon ṃōttan joñoul im joortak ko jet. Lelōñḷọk peiṃ kwōj aikuj juon aṃ envelope. Eñin juon ṃōttan joñoul im joortak ko jet. Amen. Ak kwō juon eo tōl ilo eklejia in, kwō aikuj juon ṃōttan joñoul. Eñin ej kiiō bwe aolep ñiin eklejia in en eṃṃan im ejjeḷọk metak. Wōj kein ilo eklejia in ejjeḷọk ṃōjṇọ ie. O jej aikuj ṃōttan joñoul. Inaaj jar. Koṃṃool Anij kōn men in lewōj kein aṃ. Kōjeraaṃṃan armej rein ilo aer lewōj ilo rainin. Kōṃṃan bwe en ejjeḷọk eṇ ej ḷe ilikin ṃweo im kọọt eok Anij. Kōṃṃan bwe kōmin juon wōt ilo am kōṃṃane ta eo kōmij ba ke kōmij kōṃṃane. Āinwōt an naan kein aṃ ba, ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Jisōs. Nōbar etaṃ Irooj. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Nōbar etaṃ, nōbar etaṃ, nōbar etaṃ. Nōbar etaṃ, nōbar etaṃ. Anij eo aō, jilkintok nejin kōn iọkwe aṃ. Joḷọk aō bōd im earmej bwe en lọmọọr lep eo an eṃ ej kwaḷọk bwe ej bar juon ippān doon. Anij nañinmej, flu, pokpok, kijeḷọk. Wōnṃaantak. Ro Stanley, kwōmaroñ wōnṃaantak im represent e Miko. Naan, naan, nañinmej. Hallelujah, Irooj, ña ij jar im ij lewōj rein im rej nañinmej in flu. Irooj Anij, ij jar bwe kwōn bōkḷọk pokpok, ikkijeḷọk. Ij lewōj er rein im rej pād ilo kapijuknen im barāinwōt rein rej tuning in. Ña ij jar ilo etaṃ Jisōs. Ña ij jar Irooj kōn kemour eo aṃ. Kōṃṃan bwe en bōk jikin kiiō. Kōṃṃan bwe en bōk jikin kiiō Irooj. Jar im ij lewōj Emiko Irooj Anij. Ña ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioon. Irooj, kwōj ba ilo naan kein aṃ kōn depdepet ko 39 rej bōk jikier. Irooj Anij, bōkḷọk. Bōkḷọk nañinmej ilo etan Jisōs. Bōkḷọk nañinmej. Koṃṃool Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Jisōs, bōkḷọk nañinmej in pokpok. Bōkḷọk nañinmej in kijeḷọk. Ilo etan Jisōs. O, koṃṃool Irooj Anij. Nōbar etaṃ Irooj, nōbar etaṃ. Ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Nōbar etaṃ, nōbar etaṃ. Amen. Koṃ maroñ jijet. Awe, ikōṇaan itok wōt im introduce rikaki in jemed eo im pojak ñan ad itok in kwaḷọk ñan kōjeañ ilo rainin. Amen. Bōlen bwe en lukkuun free ilo an naaj kwaḷọk. Kōjeañ maroñ ke bōk offering in an ṃokta. Jenaaj bōk offering in an bwe en ḷak itok im kwaḷọk, jen jab kapañe ilo an itok im ettōr. Amen. Ewōr jete ej errā ilo? En ḷak baj itok en jab ba, o, ña ij bōjrak bwe renaaj ḷak, rej aikuj in bōk offering eo aō. Ña en kajju. Amen. Jouj naaj, ña kwaikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Emān de envelope, offering rainin. Eñ, jej bar kōṃṃane juon ālikin jerbal bwe en ḷalem. Amen. Leḷọk eban itōn kōṃōjṇọ kiiō. Ilo leḷọk. Eban itōn intimidate me. Ebajjeet kōnke ej eñin jeraaṃṃan. Especially ro doon Anij rej itok im kwaḷọk. Amen. Hallelujah. Nōbar etaṃ Irooj. Ewōj jen jar kōn men in ewōj leḷọk kein. Irooj, koṃṃool kōn love offering in aṃ ñan karijeraṃ. Kōjeraaṃṃan e. Kōjeraaṃṃan karijeraṃ Irooj. Kōjeraaṃṃan eklejia in ilo an generous, ilo an lewōj ñan eok. Ij lewōj ilo etaṃ Jisōs. Lewōj kōm ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Awe. Jouj naaj leḷọk. I live, I live to worship you. We lift our voice. Whoa, whoa. Whoa, whoa. Whoa, whoa. Whoa, whoa. Amen. Juon likao eo ear itok, erro ar itok ñan eklejia in ilo an kar ajri rein nejierro ke jibwimiro. Ilo aerro kar itok im jino jar ilo eklejia in. Im raar ḷoortok er. Im jān iien eo erro ar itok im jino aerro itok ippāer im jar, erro ḷak kar jar tok ñan rainin. Rainin erro ej lead e eklejia eo ilo Everett, Washington. Jouj leḷọk ñan bwe jen kautiej ñan Minister Sky Paso im kōrā in rikaki Kana Paso. Come on, leḷọk bwe jen kabbokbok ñan er ilo ad kile er. Amen. Kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelepen rainin. Koṃeañ eṃṃool. Wow. Ewōr ke enaaj ṃōṇōṇō ilo ālikin raelepen rainin bwe epād ṃwiin ṃōn Anij? Kaṃṃoolol Irooj. Ilo ālikin raelepen rainin, ṃokta jān aō share ta eo me Irooj ear mour ilo būruō, ikōṇaan bōk jidik iien im kaṃṃoolol Anij. Āinwōt ej juon Anij eo ej tōllọkun bōk utiej iien otemjej. Ikōṇaan kile tōl in adwōj, kile global pastor ro jined im jemed, Doctor Marocco im Pastor Colin. Kile president eo adwōj ilo eklejia kein an Kings, Pastor Josh, im karejeran Pastor Shannon, ajri rein nejierro. Eḷaptata ikōṇaan kile rikaki rein jined im jemed ro im rej tōl kōjwōj ilo extension kein an ri Ṃajeḷ. Pastor Tajen im Pastor Pete, jouj maroñ ke leḷọk bwe jen kabbokbok kile erro ilo koṃro lukkuun eṃṃool. Ikōṇaan kile Pastor Yoji im karejeran kōn aerro kōtḷọk pulpit in bwe in maroñ in bōk kuṇaō ilo kile in an rikaki in jemadwōj im ej tōl kōjwōj. Kile karejeran im family in aerro. Kile Pastor Rose im karejeran. Rej pād ippād im aolep rikaki, kōrā in rikaki im aolep kōjwōj ilo ālikin raelepen rainin im ro otemjej im rej tune in ippād online. Ikōṇaan leḷọk juon shout out ñan aolep ro ilo Everett, koṃ lukkuun eṃṃool, koṃ tune in ilo ālikin raelepen rainin. Ilo kar itok ñan ijin ejjeḷọk aō kōtmāne ke inaaj kar jutak ijin. Ak ij kaṃṃoolol Anij im kaṃṃoolol rikaki in jemed ke ej kwaḷọk naan eo ña ij ḷōmṇak kōjak. Ak ke iar kōnnaan ippān Pastor Rose ear ba ejjab kōjak. Im iar ba, wow. Ekwe kaṃṃoolol rikaki in jemed bwe emaroñ in bar kile bwe in jutak iṃaan mejāmi wōj im bōktok naan eo ñan kōjwōj ilo ālikin raelepen rainin. Ilo adwōj kautiej wōt Anij, ikōṇaan bwe jouj in jutak ippān doon im ālōkḷọk ippa ñan bok in ijo me naan eo adwōj enaaj itok jāne ilo ālikin raelepen rainin. Ṃaak 4 jebta, 35 wōj ñan 41. Im jab lo, jouj naaj riit ippān doon, ij tōmak epād ilo screen in. Jouj riit kiiō. Ilo jọteen in ejja raan eo wōt, Jisōs ear ba ñan ro rikaḷoran, jen jerak ñan tujab weo in lọmaḷo in. Im raar etal jān jar ko. Im ke rikaḷoran raar uwe ioon bout eo, etto wōt ke Jisōs ear pād ioon. Raar jiṃor jerak, im bout ko jet raar barāinwōt jerak ippāer. Ebuñ juon kōto ḷapḷap, im ṇo ko rej jino uwe ioon wa eo, im eiten douj. Ak Jisōs ej pād ilọkan wa eo, im kiki. Im ro rikaḷoran raar ba, Rikaki, ta kwō jab inepata kōn ad iten jako ke? Jisōs ear ruj im kabwe kōto eo. Im ear ba ñan ṇo ko, koṃwin jokane. Im kōto eo ear jako im ear waḷọk juon lur ḷapḷap. Innām Jisōs ear ba ñan er, etke koṃij lōḷñọñ? Ta ejjeḷọk ami tōmak ke? Ak raar ḷọk jān aer im jino aer ba ñan doon, wōn armej in ke kōto im ṇo ko rej pokake? Jen jar. Irooj Anij ḷapḷap, koṃṃool ilo ālikin raelepen rainin. Itok iṃaan mejaṃ ñan kwaḷọk ta eo kwaar door ilo būruō Anij, ṃokta jān aō kōnono ij jar bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en tōl eō. Karreoik eō iṃaan mejaṃ ilo ālikin raelepen rainin. Katakin eō im katakin armej rein aṃ. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Koṃ maroñ jijet. Naan eo ad wōj ilo ālikin raelepen rainin, eñṇe ej ba Jisōs ej uwaak eo rainin. Jisōs ej uwaak eo rainin. Ekar juon iaan raan ko im raan in an katakin ilo, ekar juon iaan raan in katakin ko an Jisōs iturin lọmaḷo in Galili. Ear jab bōjrak wōt ippān jar ko, ak ear eṃṃakūt ñan tūriajet in lọmaḷo eo. Jisōs ej uwaak eo rainin. Ej tōmak ilo ad wōj mour, ewōr kajjitōk ko ippād wōj raan otemjej. Ewōr kajjitōk kōn wāween ad mour. Jet iien jej kajjitōk kōn jeraaṃṃan. Jet iien jej kajjitōk kōn nañinmej. Jet iien jej kajjitōk kōn jeḷāḷọkjeṇ. Jet iien jej kajjitōk kōn ajri ro nejid, family, ro ṃōttad. Aolepād wōj im lōñ kajjojo kajjitōk ko ippād wōj. Im emaroñ in lōñ uwaak ko im kwōj loi ekkar ñan ta eo im kwōj eñjake. Ak ro jeiū im jatū, ilo ālikin raelepen rainin ikōṇaan bar ba juon alen ke ebar ejjeḷọk uwaak ijellọkin Jisōs Kraist. Ij tōmak uwaak eo im kōjro en kar jeḷā wōt etto ke 2000 iiō ko remootḷọk ear eḷḷọke pein im ear bōk men otemjej kōn kwe im kōn ña. Eṃōj ej uwaak eo in ñan kōj wōj rainin. Ewōr jilu men ko ikōṇaan bwe kōj wōj jen kalimjeki ilo kar ad riiti eoon kein. Im men eo iṃaantata ej tōmak. Men eo kein karuo ej peran. Im men eo kein kajilu ej jeḷā Jisōs Kraist. Ij tōmak aolepen men kein raar pād ippān ḷōṃarein me, rikaḷoor rein me raar uwe ippān Jisōs ilo wa in. Ṃokta jān an wa in kar eṃṃakūt, aolepen men kein raar pād ippāer. Ak ñe kwōnaaj lale ilo eoon kein me jaar riiti, ilo eoon 40 ej ba, innām Jisōs ear ba ñan er, etke koṃij lōḷñọñ, ta ejjeḷọk ami tōmak ke? Tōmak ear jako, ak emaroñ in kar jakoḷọk ilo an kar ḷōṃarein kalimjek lañ eo. Peran ear bar pād ippāer. Ak ilo eoon 38 ej ba, ak Jisōs ear pād ilọkan wa eo im kiki. Im ro rikaḷooran raar kọriji im ba, rikaki, Ta kwōj jab inepata kōn ad itōn jako ke? Peran ejakoḷọk. Ro jeiū im jatū, jet iien jej peran ilo men otemjej. Ak ta eo im kōjro ej lo iṃaan, ej kōṃṃan bwe jet iien peran en jakoḷọk ilo kōj. Men eo kein kajilu, jeḷā Jisōs. Ilo 41 ej ba, ak ro rikaḷoran, ak 41 eoon ej ba, ak raar ḷọk jān aer im jino aer ba ñan doon, wōn armej in ke kōto im ṇo kein repokake? Jet iien kōjro ej kajjitōk kajjitōk in, wōn kwe? Kōn ta ko im kōjro ej loi, kōn ta ko im kōjro ej eñjaki, kōjro meḷọkḷọk ke ej pād iturūrro iien otemjej. Ro jeiū im jatū, emaroñ jab men ko otem rej kaamijak kōj remaroñ in kōṃṃan bwe kōjro en meḷọkḷọk Jisōs Kraist. Emaroñ in men ko ṃweiерro, jeraaṃṃan eo arro, emaroñ in kōṃṃan bwe kōjro en meḷọkḷọk ke Jisōs ej pād iturūrro rainin. Im Jisōs ej uwaak eo rainin. Ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan bok in Matu. Ilo arro kalimjek point kein ilo raelepen rainin. Matu 8 jebta. Im kōṇaan bwe jouj in riiti 5 ñan 8 eoon. Im ñan lo kwōn ba amen. Jen riit ippān doon. Jen riit kiiō. Ke Jisōs ear deḷọñ juon jeban ri tariṇae an Rom ear ioone im akweḷap ñan e im ba en jipañe. Irooj, ri karijera edọọlọọl im ban ṃakūtkūt im ekanooj ḷap an eñtaan. Jisōs ej ba ñan e, ij ilen kemouri. Jeban ri tariṇae eo ear uwaak im, jab, kwōj jab aikuj itok ñan ṃweo iṃō bwe ña armej waan. Ak kwōn kōnono wōt im ri karijera enaaj mour. Amen. Kōjro ej lo ijin ke ej tōmak eo im ri tariṇae in an Rom. Kōjro maroñ in watōk ḷein im bōlen kalimjeke ñe kwōnaaj riiti eoon kaṇe jet. Ej juon eo me bōlen ewōr an rank ilo jarin tariṇae in. Emaroñ in bōlen juon sergeant ak juon colonel ak juon eo me elōñ armej rej ñe ej jilkin er rej kōṃṃani ta ko ej ba. Ak ke ear itok im ioon Jisōs, ear meḷọkḷọk ke e ej juon eo me ej lead i jarin tariṇae. Ak ear leḷọk e. Joñan ear jiroñḷọk im ba, jab, kwōj jab aikuj itok ñan ṃweo iṃō. Bwe ej kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk ñe kwaar itok im ba, ña ikōṇaan bwe kwōn itok ñan ṃweo iṃō. Ikōṇaan bwe kwōn itok bwe ḷadik eo nejū elukkuun dọọlọọl. Innām armej eo kwōj ba ñan e ba, ekwe kōjro etal im kwō ba, jab, ij jab kōṇaan bwe kwōn itok. Kwōn kōnono wōt ijin, innām enaaj mour. Ej tōmak. Ear bōk tōmak eo ilo e. Ejjab tōmak wōt, ak ear leḷọk e im kōttāiki iṃaan mejān Jisōs Kraist. Joñan ear jiroñḷọk im ba, kwōn kōnono wōt ijin im karijera enaaj mour. Amen. 10 eoon, jen ṃōk lale 10 eoon. 8 jebta im 10 eoon ej ba, Jisōs ear kanooj bwilōñ ke ear roñ men in. Im ear ba ñan armej ro rej ḷoore, ij ba ñan koṃ, ij jañin kar lo dettan tōmak āinwōt in ippān jabdewōt ri Israel. Amen. Jisōs make ear loe. Ba ij jañin kar ellolo tōmak āindein. Ebajjeet kōnke ear itok im bukwelōlō im kajjitōk ippān. Innām ḷaṃōj ke Jisōs ej uwaak im ba, kōjro moot, ej ba, jab, kwōn kōnono wōt ijin im enaaj mour. Ro jeiū im jatū, jekdọọn ia eo kwōj pād ie im jekdọọn ta kajjitōk eo ej pād ippaṃ, ak Jisōs ej uwaak eo rainin. Amen. 13 eoon ej ba, im Jisōs ear ba ñan jeban ri tariṇae eo, Ilọk ñan ṃweo iṃōṃ, im men eo kwōj tōmak enaaj waḷọk ñan eok. Im rikarijeran jeban ri tariṇae eo ear mour ilo awa eo wōt. Ejjañin tōpar ṃweo iṃōn ak ear mour. Ro jeiū im jatū, ta kajjitōk eo arro ilo ālikin raelepen rainin? Emaroñ in lōñ uwaak kōjro ej pukot. Ak ikōṇaan bar kakememej kōj ilo ālikin raelepen rainin ke Jisōs ej uwaak eo rainin. Kwōnaaj kōmaat aṃ maroñ im pukote. Ak edein ej uwaak eo ebar ejjeḷọk uwaak ijellọkun. Eḷọkḷọk ippa ñan bok in Ṃaak. Kōj jen lale Ṃaak 5 jebta. Ikōṇaan bwe kōj jen bar riiti eoon kein. 5 jebta, 25 ñan 34 eoon. Ebwe an aetok ak ikōṇaan bwe kwōn kijenmej wōt ippa. Eṃōj aṃ loe, jouj jen ba amen. Jen riiti e. Ewōr juon kōrā ijo ear kanooj in eñtaan kōn nañinmej in tọọrḷọk iuṃwin 12 iiō. Meñe elōñ taktō ear ilọk ippāer, ear joḷọk aolep ṃani ko an ijoko ear jab ājmour ak ear dọọlọkḷọk wōt. Liin ear roñ kōn Jisōs im itok ippān jarlepju eo ear ḷoore. Kōrā eo ear ba ippān make, eḷaññe inaaj uñūr wōt nuknuk kaṇ an inaaj mour. Ear uñūr nuknuk eo an im iien eo wōt ear bōjrak an tọọrḷọk. Im ear make eñjake ilo ānbwinnin bwe emour jān nañinmej eo an. Im eṃōkaj an Jisōs jeḷā bwe kajoor ediwōjḷọk jāne. Kōn men in ear oktaklik jarlepju eo im ba, wōn eo ear uñūr nuknuk ko aō? Ro rikaḷoran raar uwaak, kwōj lo wōt an armej rein kobaj eok. Innām etke kwōj kajjitōk wōn eo ear uñūr eok? Ijoke Jisōs ear reito reitak wōt im pukot wōn eo ear uñūr ie. Kōrā eo ear kile ippān make men eo ear waḷọk ñan e. Innām ear itok ñan im udedded im buñ iturin neen Jisōs im kwaḷọk ñan e lukkuun ṃool eo. Jisōs ej ba ñan e, nejū, aṃ tōmak ear kemour eok, ilọk ilo aenōṃṃan im kwōnaaj, kwō jāmin mour. Amen. Jisōs ej uwaak eo rainin. Kōjro ej lo ijin ke kōrā in 12 iiō in an pād nañinmej in ippān. Im ij tōmak kōj wōj tijeṃḷọk kōn bwebwenato in. Ak ikōṇaan bar kakememej kōj wōj ilo ālikin raelepen rainin ke Jisōs ej uwaak eo. Ke kōrā eo ear roñ ke Jisōs ej itok ijintok, ear ba jekdọọn ta, jekdọọn ia, im jekdọọn wōn, im jekdọọn jarlepju in, ak ña inaaj dibḷọke, bwe ñe inaaj uñūr wōt tōrerein nuknuk eṇ an, innām inaaj mour. Kwōnaaj lale bwebwenato in im lukkuun kalimjeke, ear wōr juon tōmak ilo kōrā in. Ejjañin kar lo Jisōs. Ejjañin kar jeḷā ia eḷmān jekjekin. Ak ke ear roñ, ear ba inaaj kōjekdọọn ta. Nañinmej rot in emour aṃ pād ilo public. Bwe remaroñ in kar kade ñan mej, ekkar ñan kien. Ak ear kōjekdọọn, jekdọọn ñe renaaj kade, jekdọọn ñe renaaj ba ṇae eō, ak ñe inaaj uñūr tōrerein nuknuk eṇ an. Jekdọọn ñe ejab lo eō, jekdọọn ñe ijab kōnono ñan e, ak ñe inaaj uñūr tōrerein nuknuk eṇ an, inaaj mour. Amen. 28 eoon, ejja jebta ṇe wōt inaaj riiti, ej ba, kōrā eo ear ba ippān make, eḷaññe inaaj uñūr nuknuk kaṇ an, inaaj mour. Eñin men tōmak eo ear pād ippān. Ear ba ñe inaaj uñūr nuknuk eṇ an, innām inaaj mour. Amen. Eoon ko āliktata ikōṇaan bwe kōj jen kalimjeki, eḷọkḷọk ippa ñan bok in Luk. 17 jebta, im 11 waj ñan 19. Ikōṇaan bwe kōj jen bar riiti eoon kein ippān doon. 17 jebta, 11 ñan 19. Eṃōj aṃ lo, kwōn ba amen. Jouj riit, jen riit kiiō. Ke Jisōs ear ilọk ñan Jerusalem, ear etal ikōtaan Samaria im Galili. Ke ej itōn deḷọñḷọk juon jikin kweilọk, 10 armej raar nañinmej in lōba raar iioone. Raar jutak ettoḷọk jāne im laṃōj, Jisōs Irooj, kwōn tūriaṃo kake kōm. Jisōs ear lo er im ear ba ñan er, Koṃwin ilọk ñan ippān pris ro bwe ren kakilen koṃ. Ilo iaḷ eo aer ḷọk raar mour jān nañinmej in lōba ko aer. Juon iaer, ke ear lo bwe emour, ear jepḷaak ñan nōbar Anij kōn ainikien eḷap. Ear buñ iṃaan neen Jisōs im kaṃṃoolol e. Ḷein ej juon ri Samaria. Jisōs ej ba, kar 10 armej ro raar mour jān aer nañinmej. Erri ḷōṃaro ratimjuon? Etke ruwamāejet in wōt ejepḷaaktok bwe en kaṃṃoolol Anij? Im Jisōs ej ba ñan e, kwōn jutak im etal, aṃ tōmak ear kemour eok. Amen. Kōjro ej lo ijin ke 10 armej in ear bōk nañinmej. Ilo iien ko ñe kwō nañinmej in lōba, rej aikuj in kōjenolọk eok jān community ak ilubwiljin armej. Kwō aikuj in pād ilo jet jikin ko me ejjeḷọk armej rej pād ippaṃ. Emọ aṃ kweilọklọk ippān armej. Emọ aṃ, ejako aolepen men ko me kwō kijoñ kōṃṃani ippān armej. Raar kōjenolọk eok, rej kōjenolọk kōj bwe kwōn jinmakeḷọk iaer kōn nañinmej in. Ke ḷōṃaro in raar lo an Jisōs itok ijin tok, raar kōjekdọọn men otemjej im laṃōj kōn joñan wōt aer maroñ laṃōj im ba, Jisōs Irooj, kwōn tūriaṃo kake kōm. Jekdọọn ñe rettoḷọk jāne, ak raar laṃōj kōn ainikien. Ñe kwōnaaj kalimjek bwebwenato in, ejjeḷọk men in Jisōs ear kōṃṃane ñan ḷōṃaro in. Ear jab ba, koṃeañ itok. Ear jab door pein ioer. Ear jab kōṃṃane juon men. Men eo ear ba eo, koṃwin ilọk ippān pris raṇ bwe ren kakilen koṃ. Kōnke eḷaññe pris ro renaaj ba, kwōjako, kwōmour, innām kwōnaaj maroñ in rọọl ñan kapijuknen. Amen. Ḷōṃaro in raar bōk ta eo Jisōs ear jiroñ er. Im eṃṃakūt. Im ilo iaḷ in aer ḷọk jej lo ilo bwebwenato in, ke rej ilọk, raar jino aer mour jān nañinmej eo aer. Ke rej ilọk raar jino an aer eñjake an kooḷan bōd aer jino bar waḷọktok. Kili er jino waḷọk im āinwōt kilin niñniñ. Ke ḷeo juon iaer ear lo, ear kalimjeke ānbwinnin, ear bōlen lukkuun bwilōñ im ba, woo, imour. Ke ear lo ear ba, ejjeḷọk tokjān pris eṇ. Jekdọọn ñe ear ba ilọk ippān pris eṇ, ak ij jab ilọk ippān pris eṇ, ij rọọl ippān ḷeo ear ba ña in ilọk ñan ippān pris eṇ, iaikuj rọọl in kaṃṃoolol e kōnke imour. Ear kōjekdọọn ilọk ippān pris eo. Ak ear rọọl. Im ke ear rọọl, ear ilọk im bukwelōlō im nōbar im lelōñḷọk ainikien eutiej im ḷap ñan Anij im kaṃṃoolol Jisōs Kraist kōnke emour. Ro jeiū im jatū, uwaak eo rainin ej Jisōs Kraist. Ikōṇaan ba ñan kōjwōj im kakeememej kōjwōj, ke ebar ejjeḷọk juon uwaak, kōjro naaj etal ñan kona otemjej im pukot ta eo kōjro ej aikuj in pukote ñan uwaak eo arro. Ak ikōṇaan ba ñan eok im kakeememej kōj ke Jisōs Kraist ej uwaak eo rainin. Amen ke? Jouj leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ilo aō kile rikaki in jemed bwe en iten bōktok jeṃḷọkin ālikin raelepen. Hallelujah. Jisōs ej uwaak eo ñan kōj rainin. Ejjeḷọk bar uwaak ijellọkun e. Amen. Kajjojo ilowaan ṃwiin rejeḷā uwaak. Ñe ear wōr juon wāween, ñe ear wōr juon armej ear kajjitōk ippaṃ, wōr juon eo ej kajjitōkin eok, kwōn kar uwaake kōn ta eo Anij ej, ak armej eo ej kajjitōk ippaṃ kake. Ri kōjeañ eo ro wōnṃaantak. Hallelujah. Ij jab jeḷā ta eo kwōj pukote im ta kajjitōk eo aṃ. Maroñ wōr aṃ kajjitōk. Ij jab jeḷā, ij jab meḷeḷe kajjitōk rot in. Ak ewōr juon point kōjro ej etal im bōjraki ilo men in kajjitōk. Im uwaak an kajjitōk ej depend kōn ta eo kwōj kajjitōk. Baibōḷ ej ba ñe kwōj kajjitōk jāje, kwōj bōk jāje. Kajjitōk ṃool, uwaak ej ṃool. Ña ij iaḷ eo, ṃool eo im mour eo, ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab Jisōs Kraist. Amen. Jenaaj bōk jidik iien im kejakḷọkjeṇ ta uwaak eo ad ñan kajjitōk in. Im title in an naan in ilo rainin. Jouj jen jutak ippān doon. Jisōs, koṃṃool, ña ij jar ilo aṃ jutak im kejakḷọkjeṇ ilo kajjitōk in. Juon raan kōm naaj jutak ṃaan mejaṃ ñan uwaak eok kōn kajjitōk in. Kwaar kōjenolọk naan in bwe Irooj kōmin uwaake. Jekdọọn ñe kōm ri Kristian, kōmij aikuj in uwaake bwe emaroñ lōñ rōḷọk ko kōmij rōḷọk kaki ilo naan, bōlen ilo am reiṃaanḷọk, ilo būruōm. Ña ij jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Uñūr būruon juon eo jañin jeḷā kōn eok. Ijo kwōj pād ie, ñe kwō jañin jeḷā kajjien Jisōs im kwōmaroñ, kwō kōṇaan uwaak kajjitōk in. Ekwe uwaak eo in ej bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr. Jeḷā Jisōs. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ, wōnṃaantak ñan jen ban. Ak lelōñḷọk peiṃ ilo juon kakōḷḷe. Lelōñḷọk wōt peiṃ ilo juon kakōḷḷe. Ñe kwaar lelōñḷọk peiṃ, wōnṃaantak. Kwōj pād ilo online, kōṃṃane juon comment im ba, ña in juon, ña ij. Koṃṃool Jisōs. Kwō kōṇaan bōk Jisōs bwe en aṃ Ri-lọmọọr, wōnṃaantak. Peḷḷọk ijin ṃaan. Kwō kōṇaan ukeḷọk, wōnṃaantak. Anij, kajjitōk juon kajjitōk eoktakḷọk. Ña ijaje bōlen kwōj kappok uwaak. Im tōmak eo aṃ bōlen kwōj kōṇaan activate tōmak eo aṃ, bōlen kwōj kōṇaan bwe tōmak eo aṃ en jejjet rainin. Ri tariṇae ear ba ṃōk kwōn ba wōt im emour. Kōrā in ear ba ṃōk aet, uñūr wōt nuknuk kaṇe ak imour. Ak kwe? Jete iiō in aṃ deal kōn ta eo kwō deal kake? Jete raan in aṃ deal kōn ta eo kwō deal kake? Peḷḷọk ijin ṃaan. Kōnono ñan Irooj. Jisōs wōt ej uwaak ñan mour ṇe aṃ. Aet emaroñ men eo kwōbane, men otemjej rej aṃ. Renaan im nebar etan ko, ej Kiiñ in lañ im lañ. O, Jisōs wōt ej uwaak ñan mour ṇe aṃ. O, aet emaroñ men eo kwōbane, men otemjej rej aṃ. Renaan im nebar etan, ej Kiiñ in lañ im lañ. O, Jisōs wōt ej uwaak ñan mour ṇe aṃ. Aet emaroñ men eo kwōbane, men otemjej rej aṃ. Renaan im nebar etan kōn ke ej Kiiñ in lañ im lañ. O, Jisōs wōt ej uwaak ñan mour eo aṃ. O, aet emaroñ men eo kwōbane, men otemjej rej aṃ. Renaan im nebar etan, o, ej Kiiñ in lañ im lañ. O, Jisōs wōt ej uwaak ñan mour eo aṃ. Eṃōj aṃ jar, eṃōj aṃ kajjitōk. Ña ij instruct eok kiiō bwe kwōn kōṃṃane. Kwōkōṇaan bwe Irooj en kemour eok kōn kajjitōk eo aṃ ak jabdewōt men eo kwaar kajjitōk kake. Ña ikōṇaan bwe kwōn ba naan in, ñe enaaj bōnbōn ñan jilu, kwōnaaj ba ṃae aet kab amen. Juon, ruo, jilu. Kwōj aolep rej errā ippaṃ kōn kajjitōk eo aṃ. Meḷeḷein, jab bar eñjake bwe eṃōj an dedeḷọk. Joḷọk eñjake ko ad. O, rikaki, ña ij eñjake an. Kwōjenaaj eñjake wōt an kinej eo pād ijo. Kwōjenaaj eñjake, kwōjenaaj lo wōt an kinej eo pād ijo ej pād ie. Supernaturally. Realm eo an Jetōb Kwōjarjar. Aṃ kalimjek, kwōjab kalimjek ilo kanniōk. Eṃōj an dedeḷọk. Ñe kwaar armej rot eṇ ekajoor bwilmilieñ, kwōn lale ta ko kwōj aikuj jab ṃōñā bwe kwōn jab bwilmilieñ. Kwōj aikuj in avoid e. Avoid e aolepen ta ko rej ba kọtañal. Avoid e ṃōñā ko kwōj, jab jar kiiō im ṃōñā, ej tōmak im aṃ rọọl im ṃōñā rice. Ej kab naaj worse ḷọk wōt. Kwaar ba, Irooj, aet kab amen. Ña ij errā kōn Depitpit 2:39. Ñāāt eo ear bōk jikin? 2000 iiō remootḷọk. Ejjab rainin. 2000 iiō ko remootḷọk, bōtaab kwaar errā im ba aet. I'm done. Amen. Hallelujah. Ña ij metak diṃ. Ña ij metak diṃ. Ikōṇaan bwe kwōn jibwe ijo ij metak. Emetak diṃ. Aolep ren jar ippaik. ippān rein ij metak ippāer. Jibwe ijo ij metak im jino aṃ kōṃṃakūtkūti. Irooj, ij jar kōn rein im ij metak ippāer. Ña ij jar bwe Irooj Anij kwōn kemouri. Bōkḷọk metak in. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Bōkḷọk metak in. O Jisōs, kemour eo aṃ. Kemour eo aṃ kiiō. Kemour eo aṃ kiiō. Ikōṇaan bwe kwōn activate kemour eo an Anij kiiō. Pukot metak eo. Pukot metak eo. Lale ej pād wōt ke metak. Ej pād wōt. Bar jar, Irooj en kemour eok. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool kōn kemour eo aṃ. Koṃṃool kōn kemour eo aṃ. All right, lelōñḷọk peiṃ bwe in kōjeraaṃṃan eok. Irooj, ilo aō lelōñḷọk peik ñan eok, iba aṃ jeraaṃṃan en buñlōlōp ioom. Jān lik ñan ṃaan, jān dik ñan rūtto. Irooj Anij, ilo aṃ deḷọñ im ilo aṃ diwōjḷọk ilo kabuñ in iaḷ ko, kwōnaaj kōṃṃan bwe en lutōk mejeljel. Jiepḷọk kake Irooj Anij. Kwōnaaj ḷijri, bwijri im idiki jouj eo aṃ im favor eo aṃ en pād ioom, en pād ippem ilo kapijuknen kein am. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōṃṃan bwe kōmin jab būroṃōj im kōmin jab kabūroṃōj ak tōrerein ko am bwe ren eddekḷọk. Aiboojoj eo aṃ turin mejaṃ ilo rainin bwe en romaak ioom. Kalliṃur ko aṃ bwe ren pād ilo būruōm raan im boñ. Door kōm ñan ijo ettino tata im bare kōm jān eo enana. Aṃ aelōñ im kwōjarjar eo aṃ jān kiiō ñan iien ko rej itok. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen, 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 amen. Kwōlukkuun eṃṃool. Jab miji jọteen in, Pastor Royce jān Enid, Oklahoma, enaaj kwaḷọk ñan kōj aolep, im jab miji jọteen in. Ñe kwaar ḷōmṇak in jerbal rainin, ilọk im jerbal. Amen. Ak ñan aolep ro im rej tuning in, ej kab dedeḷọk service in, im bar kaṃṃoolol eok kōn aṃ tuning in ilo rainin an bōk iien in, im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kobatok ilo service in. Koṃṃool kōn juon service eo eṃṃan. Ij tōmak bwe kwaar bōk naan eo im receive ta eo kwaar receive ilo rainin. Ikōṇaan bwe kwōn push button kein me kwōj aikuj in jipedi, subscribe, ring the bell, im aolep update ko jān Kings renaaj iwōj ñan eok. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Bar join ilo jọteen in, 6 awa jota. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Arkansas time. We love you. Thank you.